E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Cjale ca tropis patatis che a son. E cumò ce fasio di lôr? Une fersorie di patatis fritis. Ce buinis che a son. Mandi fruts! Us plasino ancje a voaltris lis patatis fritis? Ma cui sa di dulà che a rivin? Mi plasarès tant savêlu. Ma dulà soio? Ma ce isal sucedût? Forsit une magjie. Bonjour à tout le monde! Mandi a dutis e a ducj! Parîs e je une citât maraveose e si puedin visitâ tantis robis interessantis. La Tour Eiffel, la catedrâl di Notre-Dame, i Champs-Élysées, lis bielis buteghis, i cines. E no volêso fermâsi intun for e comprâ un croissant cjalt di mangjâ intant che si cjamine dongje de Sene, il flum di Parîs? E po Parîs e je la patrie des pommes frites, des French fries, insumis, des patatis fritis. Ma Desirée! Ce matucele! Ma, alore, concentrazion. Di dulà rivino lis patatis fritis? Forsit di Parîs, se di no, no sarès ca. Par di ca. Par di ca. Po ben, anìn. Benon, fruts. Cui che al à inventade la maniere di cuei lis patatis tal vueli, par che a sedin fritis, a son stâts i francês, o ben il miedi Antoine Augustin Parmentier, che intant che al jere in preson, dilunc une vuere vie pal Votcent, al à tacât a coltâ patatis e a mangjâlis. Pensait che in chê volte la int e pensave che lis patatis no fossin buinis di mangjâ. Ma cuant che lui al à scuvierzût che lis patatis a jerin buinis, al à scomençât, une volte vignût fûr de preson, a contâlu ator pai paîs. E ancje a Parîs. Li che a àn inventadis lis patatis fritis. Cualchidun al pense che a rivin de Belgjiche, li che la int une volte e jere usade a mangjâ une vore di pes frit. Ma dilunc dal Invier il flum Mosa si inglaçave e no si podeve pescjâ, duncje ve che a àn tacât a fridi lis patatis. Une robe e je sigure. A mi lis patatis mi plasin une vore cul ketchup o cu la maionese e, bah, mi plasone ancje la ricete furlane plui cognossude, lis patatis in tecje. Ce tantis buinis robis che si puedin fâ di mangjâ cu lis patatis. No mo, fruts? Fasìn un zûc. Viodìn se o sês esperts di patatis. Cjalait chestis fotografiis e sielzêt chês che a àn lis patatis come ingredient. Sêso pronts? O vês 8 seconts di timp. Vie! Benon, viodìn se o vês ricognossût i gnocs di patatis. Brâfs! Po lis patatis rustidis tal for. Velis ca. Il purè, o ben patatis lessadis e passadis. Velu! E po lis patatutis confezionadis, che a son chestis. E la pize cu lis patatis fritis. Tes fotografiis a jerin ancje la fertae, la pastessute cul pomodoro, un panin e une torte fate cul coco. Veviso induvinât ancje chestis? Brâfs! Fruts, jo o vevi induvinât cuasi dut, ma o vevi calcolade ancje la fertae. Sì, parcè che jo o soi usade a fâle cun cevole, ûfs e patatis. Cumò sì che mi è vignût in ment ce che o pues fâ usgnot di cene. Sì. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi fruts! Ce? Ce soio daûr a fâ? Ben, usgnot no ai durmît avonde e alore mi soi jevade che o vevi dôs voglariis di sium che nancje us conti. E alore o ai decidût di meti dôs fetis di patatis intai voi. Sì, parcè che a judin la piel a rilassâsi. Oh, ce tantis robis che si puedin fâ cu lis patatis, no mo? Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Us aio mai contât di chei doi miei amîs che a inventin simpri une? No. Alore, une volte a àn pensât di fâ il scartòs des patatis fritis cu lis scussis di patatis. Ah, sì, pardabon! Cussì no si strasse propit nuie. E cussì si puedin subit butâ intal umit dopo vê finît di mangjâ lis patatis. Cheste e je dome une idee che le àn clamade Salve la scusse. Interessante, vere? A mi mi plâs un grum, e a voaltris? Ben, ma cu lis patatis o vin dite che si pues fâ di dut. Par esempli, se jo o lavi benon, benon la scusse de tiere, parcè che a mi no mi plâs mangjâle. E po dopo le tai, i met un fîl di vueli, un fregul di sâl e po dopo lis met al for. Ve, e voilà! A saltin fûr patatutis di patatis. Ah, sì! O vês capît benon? Patatis fritis cu lis scussis di patatis. Cu lis scussis di verduris, ma no di dutis, eh? Si puedin fâ tantis robis. Par esempli, a mi mi plâs di murî il brût. Oh, ce bon! E si puedin doprâ, par esempli, pal brût, lis scussis di carotis, di cevole, gjambis di selino. Po dopo al salte fûr un brût straordenari che si lu pues scongelâ e po dopo si lu torne a doprâ par fâ sopis o risots. Oh, ce profumut! Sintîso ancje vuê? Cemût no sint... Ah, va ben, no li impuarte. Cumò o soi strache. Vuê o ai speladis masse patatis e cussì o ai decidût di lâ a durmî, o voi tal jet e prime mi fasarai une biele mascare cun scussis di cudumar e yogurt. E cussì o deventarai ancjemò plui biele di ce che o soi. Parcè che jo o soi Bete e a mi nissun me pete. Maman! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o soi a pescjâ, ma al è cussì dificil, no cjapi mai nuie. Pescjâ e je une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis. E vuê us conti une che e tache cussì: Ghirin, ghirin, gae. Ma viodìn cumò la nestre amie Nicole, cemût che e cjante cheste filaine. Dai, clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts! La savêso chê di Ghirin ghirin gae? Cumò us fâs sintî. Ghirin ghirin gae, fate la fertae, fate il fertaus. Ghirin ghirin gus. Ghirin ghirin gae, fate la fertae, fate la fertauce. Il culo di Joanut al puce. Ghirin ghirin gae, fate la fertae, fate il fertaus. Ghirin ghirin gus. Ghirin ghirin gae, fate la fertae, fate la fertauce. Il culo di Joanut al puce. Maman fruts! Bravissime, Nicole, come simpri. Ma viodìn cumò il nestri amì DJ Tubet là che al è lât a fâ il so rap. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! Ah ce fam, ah ce famute, o fasarès une fertaute. Ghirin ghirin gae, fate la fertae, fate il fertaus, ghirin ghirin gus, ghirin ghirin gae, fate la fertae, fate il fertaus, ghirin ghirin gus, ghirin ghirin gae, fate la fertae, ghirin ghirin gae, fate la fertauce, ghirin ghirin gae, fate la fertae, ghirin ghirin gae, fate la fertauce, ghirin ghirin gae, fate la fertae, ghirin ghirin gae, fate la fertauce, ghirin ghirin gae, fate la fertae, ghirin ghirin gae, fate la fertauce, il culut di Joanut Al puce il culut di Zuanut, al puce. Fate la fertauce, il culut di Zuanut al puce. Ghiringhiringae, fate la fertae, fate il fertaus, ghiringhiringus. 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 Vêso viodût DJ Tubet tal mieç da la aghe e i pes che lu scoltavin? Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi! Oh, vemi ca che o soi tornade. Ce raze di zîr che o ai fat vuê, Vicky. Pensâ che tante robe che o vin su lis nestris taulis pal gustâ, pe cene, al à une sô storie e une sô divignince, cualchi volte ancje tant lontane tal timp. Ben, cumò o ai di continuâ a spelâ patatis, di taiâlis. Ma cemût? Forsit a rudielis o a bastonut? Ben, o podarès ancje lassâur la scusse e fâlis fridi. Cussì a son lis patatis dippers. Opûr o podarès zontâur un pocje di pevarele. Ce vitis cun chestis patatis. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan.